Ah, she's finished now. You say what I did to him. You say what I did to him. I see it. No, you had to have your woman take care of him because you couldn't do it on your own. If you call that a woman. I got it. No. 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 No.
Just left, maybe that buck teeth will go back in place.